Республикӑри пултаруллӑ вӗренекенсем ҫак кунсенче йӑлана кӗнӗ йӗркепе Сӗнтӗрвӑрри районне пуҫтарӑнчӗҫ. Шурӑ чулсем спортпа кану лагерӗнче ҫамрӑк инспекторсен 28-мӗш конкурс слечӗ иртрӗ. Кӑҫалхи тупӑшӑва ачасем уйрӑмах тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ҫакӑ ҫӗршыври ҫамрӑк инспекторсен юхӑмӗ 45 ҫул тултарнипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра шкулсем ҫумӗнче 309 ушкӑн йӗркеленӗ. Вӗсем 4 пин те 200 ытла ачана пӗрлештереҫҫӗ. Хастарсем тӗрлӗ конкурспа викторинӑна тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли – хӑрушсӑрлӑх урапи. Ӑмӑрту икӗ кун пычӗ. Ачасем ултӑ номинацире тупӑшрӗҫ. Вӑл шутра ҫул-йӗр правилисене мӗнле пӗлнине кӑтартрӗҫ. Кунта Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Вӑрмар шкулӗнче вӗренекенсем палӑрчӗҫ. Вӗсем правила дорожного движения ҫак конкурсра 30 секунд хушшинче решат тунисем те пур. Ҫавӑнпа та пӑхсассӑн вӗсене пурне тав и мухтав. Дело хула номинацире Шупашкар районӗнчи Атайкасси шкулӗнче вӗренекенсем малти вырӑна тухрӗҫ. Велосипедпа тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлассипе Канаш районӗнчи Вӑрманкас Ухман шкулӗнче вӗренекенсем палӑрчӗҫ. ОБЖ пӗлӗвӗнче Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырмисем хастарлӑх кӑтартрӗҫ. Ҫынна медицина пулӑшӑвӗ парассипе Етӗрне районӗнчи Тури Ачаксен команди ҫӗнтерчӗ. Хытах хатӗрленсе пӗр самый йывӑрри автогородок пулчӗ и фигурное вождение. А мӗншӗн йывӑр пулчӗ? Препятствисем йывӑртарах. Чи ҫӑмӑлли маншӑн билетсем шутламалли пулчӗ. Велосипедпа эпир лайӑхах ярӑнтӑмӑр. Йӑнӑшсем пирӗн нумай пулмарӗҫ. Слет пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх вара пӗрремӗш вырӑна ҫиччӗмӗш хут Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырми шкулӗнче вӗренекенсем тивӗҫрӗҫ. Хумхануллӑ пулчӗ. Кӑштах анчах. Пӗлтӗр пирӗн команда пӗрремӗш вырӑн тухрӗ. Эпир вӗсенчен каярах юлмарӑмӑр. Кӑҫал пӗлтӗрхи выляса илнӗ команда ӗнтӗ каять в Пионерский лагерь «Орленок» Всероссийскийне, Краснодарский край. Аҫӑмҫырми шкулӗнче вӗренекенсем Чӑваш Ен чысне ку таранччен Тюменьте, Ханты-Мансире, Мускав хулипе облаҫӗнче, Владивостокра, Чӗмпӗрте ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ. Хальхинче те вӗсем тивӗҫлӗ кӑтартупа палӑрасса шанатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Семен Антонов.